Makanya Nabi itu dulu pinter sekali kalau misalnya masalah zina. Ada pemuda itu hipersek, nggak bisa Islam karena kalau Islam itu melarang zina. Akhirnya geger istakzana fi zina. Sama masuk Islam tapi boleh zina. Geger kan sahabat menghalus, supaya gak Terima kasih guys telah mendukung kami dengan memberikan like, subscribe, komen, and share. Itu semua gratis tidak merugikan

sangat berjasa tadi menyelamatkan para pejabat diaturi teng dalam kalian Pak Di Idris kersane mboten diamuk Pak Sukron <laughs> Ini gue tak anggap prestasi terbaik <laughs> di hall ini Terus kula siap jadi korban ngajak Mas Amak kalian Mas Aziz sing ben diamuk ben ono <laughs> Alhamdulillah Sena ini kena hitop nahi mungkar sing kereng Terus kula niku kadang-kadang sakit saged kereng tapi kereng kula niku sisi ilmiah sisi ilmiah yang ekstrim. Jadi negara ini atau umat Islam ini nggak boleh dilatih di fasilitas Gus Ipul. Nanti agama ini menjadi bergantung wali kota. Saya ingin agama seperti zaman Muhammad. Hamid. Izul mukmin kiamuhu bilal. Atau syaraful mukmin kiamuhu bilal. Wa izuhu istighnauhu anin nas. Terus singkal kos dan tentang beriki. Nak bengi tahajud terus yakin sujud itu kenangan terbaik aset terbaik. Jika jenengan rapro khasut aku rawali kota, aku rakyat gede, aku ramu balik populer karena sudah punya nikmat sing khairan minat dunia wama fiyah <tuk> terus mengke menteri keuangan ke menteri wadus wawma sana ke kepena mereka buat yang dituntut macam-macam, orang asik dengan tahajud, dengan sujud tapi kalau masyarakat kita tidak asik dengan tahajud, tidak asik dengan sujud itu ini demo untuk pemerintah Dan, terus solusi bangsa ini tidak sekedar pemerintah itu baik, pemimpin itu baik, tapi rakyat juga baik. Kalau nate matur hasib, pun bawah. Kebaikan konsensus itu dimulai dari kita. Misalnya barokahnya orang Indonesia itu sholat. Itu banyak orang yang punya anak cantik, itu dilamar orang kaya tidak mau. Hanya karena yang kaya, -kaya ini tidak sholat. Padahal kalau nikah sama orang kaya, ekonominya selesai. Padahal miskin sekali. Jadi rakyat itu pun heroik. Kesipul demi cari mantu yang sholat tuh direwangi di mantu marat santri mergo sholat sing lamar sugah boten sholat nah kalau rakyat sudah punya konsensus gitu mereka tidak akan milih pemimpin yang terkenal tidak sholat apapun baiknya sosialnya sehingga tolak ukur kebenaran ini menjadi tolak ukur politik juga kan nggak mungkin masyarakat yang sholat terus menganggap pemimpin yang baik itu yang tidak sholat Masyarakat kita anti-zina, anti-prostitusi, karena itu fahisyah. Sehingga juga tidak milih pemimpin yang punya perilaku seperti itu. Masyarakat kita humanis, menghormati hak-hak orang lain, hak buruh, juga tidak akan milih pemimpin yang jahat, yang sadis, yang macam-macam. Nah nilai bersama ini yang coba kita bangun. Raudhawai Pak Sukron bikin sakofa Islamia. Sehingga ini dimulai dari kita. Kemudian barokahnya ilmu, kalau kita sudah senang sujud. Saya punya banyak hadis diantara dijelaskan, setan itu paling menangis kalau melihat orang mukmin sujud kata setan itu gara-gara sujud saya dikeluarkan dari surga karena menolak sujud tadi kalau ini Mbak Idris nanti beberapa daerah yang yang luar biasa susahnya Niku baru buatan bergantung wali kota Pak Ibu kalau jadi kayak gede paling nyesal itu satu kayak -kaya kecil itu di daerah-daerah tertinggal itu mendirikan masjid. kayaknya namun gede katus pulau diudang masjid, disangon kas masjid. Wong oh, iku nyesal kula temu ngeran mun tak ngamen. Sing kiai cilik mlarat muassisul masjid, banil masjid, sing kadang ki gedhe kados kula disangoni dhuwit kotak. masjid lha sing kiai cilik iku gawe masjid, sing kiai gedhe entuk kok masjid. Itu barokahnya ilmu saya bisa istighfar. Kalau saya tidak punya ilmu seperti itu, tidak punya ilmu warok seperti itu mungkin bangga. Untuk sanggup kok kotak masjid niku bangga. Jadi saya mohon dilatih keilmuan itu dilatih sehingga barokahnya itu juga nurayamsi bihi bi Allah tidak menghentikan nurayamsi fil madaris wala fil muasasa wala fil masajid tapi yamsi bihi teman-teman kita yang di Taiwan, di Amerika, di Eropa itu di Indonesia dilatih sujud dan sujud itu jadi kebutuhan mereka mahasiswa, mereka pekerja, mereka pejabat kepikiran kalau di Korea tidak ada, -ada masjid, di Amerika tidak ada, -ada masjid, di Eropa bikin masjid, bikin komunitas pendidikan itu kalau dari awal dilatih mendapat tidak akan jadi karena dilatih nunggu propo tapi barokahnya mereka dari pikirannya sendiri nurayam si finnas teman-teman pekerja itu urunan terus bikin apa? masjid, bikin pendidikan Dan terus target kula target saya itu kepengen yang Islam itu punya nurayam si finnas mereka tersiksa kalau di komunitasnya itu tidak ada tempat sujud jangan dilatih kalau menurut saya jangan dilatih dengan kebesaran-kebesaran itu monggo lah kita menikmati tadi ada istilah wali masyur ulama terkenal itu buat buat orang islam supaya dapat pahala piro-piro ngidola wali buat ngidola penyanyi dangdut muntun, <laughs> tapi secara hitung-hitungan ke keilmuan saya lagi hitung-hitungan no keilmuan kita ngitung kalau semua orang islam afrodul muslimin gak ada semangat bikin sujud akhirnya pertama ada tempat sujud di Korea itu yang bikin anak-anak TKI di Taiwan, di beberapa negara Eropa bahkan di Amerika pertama yang bawa Islam itu kebanyakan juga orang imigran punya kebutuhan sujud, bikin masjid padahal zaman itu belum mungkin secara hukum negara Amerika masih imigran gelap lama-lama jadi orang terpelajar, lama-lama bahkan jadi yang senator macam-macam itu dimulai dari Nuroyamsi Bivinas bukan dimulai dari kebesaran Lalu kalau nu saja nih gak susah, jadi jadi kayak gede nih gak susah. Susah ya wow. Takut saya tidak punya kecakapan lagi bina sing nuro yang si finnas. Gak <tuh> ya, bapak kalau akrab sangat kalian Mbah karena Mbah Hamid sepupu bahasa itu di antara dawah yang diingat-ingat itu nur aku soleh soleh ku dewi kok terus uang seringnya kayak Maksudnya saya soleh solehnya sendiri untuk takkorup ilawo ke orang ngasih fasilitas apa-apa duniawi. Makanya terus beliau sakok sekali karena itu menghilangkan hisap. Jadi itu satu-satunya cara untuk menghilangkan nopo bisa Kan kita sholat itu inginnya dapat dapat pahala di akhirat. Tapi di Indonesia itu baik orang sholat pun dapat fasilitas duniawi menjual kesolehan itu gampangnya masya Allah. Sehingga yang nggak sholat pun pura-pura sholat. Dan itu akhirnya nyaman saya jadi materi. Dulu kita nyari ilmu ikhlas. Maka kata bangun itu jadi santri ikhlas di bangkia. Kok sakit ya? Gue nak jadi santri. Oke, sopoi buat cucuk tapi nak sedih kiai ayu saingan karena kayak rival itu jadi ini kalau rilek rilek mawon terus yang terakhir ini kalau buatan lami lami kalau cerita tentang iltida dan dari sekian hitung hitungan kalau sering jagungan kalian mas sama mas aziz dari sekian hitung hitungan itu yang bisa mengawal Islam ilayu milkiyama itu adalah logika iltida dan aklian kalau kata kitab Fathul Barin karena kalau hukum wujubul akli kalau kita zaman ngaji itu ada wajib akli itu ketika kita kecewa itu tetap misalnya saya didik mas Aziz dengan gaya sosial sekali ada orang yang lebih sosial saya ditinggalkan saya didik masyarakat, sekali beda pilihan pilpres saya juga ditinggalkan karena ini urusan sosial, tapi kalau dididik iltiza dan akli, ini kata kitab Fatul Bari orang itu tidak bisa mengelak, karena cocok tidak cocok logika itu tidak terbantahkan ya tadi saya kemarin ngaji di sini juga cerita, Kenapa ada syahidawa annahu la ilaha illahu satu wal malaikatu wa ulul ilmi ko imam bil Kesaksian itu hanya ada tiga. Satu kesaksiannya Allah tentu gak tertandingi. Kedua kesaksian malaikat karena melihat langsung surga dan neraka. Ketiga kesaksian ahlul ilmi. Berarti dari unsur makhluk itu nomor satu itu ahlul ilmi, ulul ilmi. Imam Amudi ketika ditanya, kenapa kamu bisa yakin kalau Allah itu ada? Ya jawabannya gampang. Hadil makhlukat juta ini makhluk ini maujud semua bagaimana maujudat kholakohal adam bagaimana sesuatu yang maujudat kemudian penciptanya adalah nihilisme sesuatu yang tidak ada sehingga Jubair bin Mut'im eh, ini pemikir Arab top. ketika Nabi baca surat tur diantara ada ayat amkuliku min dia langsung Islam masa hadil maujudat kholakohal adam masa yang maujud diciptakan yang tidak maujud itu tidak masuk akal kemudian ada sulhul hudebiyah Sulhul Hudaybiyah semuanya merugikan Islam. Sampai Sayyidina Umar protes alas tabi Rasulillah, alasna alal haqqi wa hum alal batil. Umar itu protes karena di antara perjanjian Hudaybiyah itu kalau orang Islam masuk kafir dibiarkan. Kalau orang kafir masuk Islam dikem balikan. Semuanya merugikan Islam, tapi Nabi mau saja. Nabi hanya minta satu hal. Ketika Sulhul Hudaybiyah enggak ada perang, orang boleh mendiskusikan Islam. Sama siapa tek yang dikatakan Imam Zuhri? Fama futiha fil islami fathun kana a'zuma minhu Innama kanal kita lhay sultakon nas Falamma kana til hudna wa wadu atil harbu awzaruha Wa amanan nas ba'du ba'du Fatafa wadu fil hadis wal munazaah Falam yukallam ahadun bil islam ya'kilu syai'an illa dakholafi Kalau bawaan orang perang itu inginnya menang Abu Lahab, Abu Jahal kalau perang inginnya menang Sahabat sendiri perang inginnya menang sehingga tidak ada diskusi Sebetulnya Tuhan itu siapa? Yang pantas janji Tuhan itu siapa? Tapi ketika Nabi minta, oke okay, kita ada perang 10 tahun, oke okay, semua perjanjian saya rugi gak apa-apa, tapi orang boleh diskusi Islam. Akhirnya dibanding-bandingkan. Abu Jahal Muhammad itu bener di. Ya bener Muhammad, Abu Jahal lu biasa bodoh nih. Muhammad mulai cilik orang tahu. Bodoh nih. kita-kita titip uang juga di Muhammad berarti sudah gagal Abu Jal jadi pemimpin yang dipimpin kan Muhammad mereka zaman itu masih jangkar masih nama Muhammad terus berhala Namrud Fir'aun yang jadi Tuhan itu pantasnya siapa? kalau yang dipromosikan Muhammad yang jadi Tuhan ya yang kholakos samawati wal arto terus Nabi Muhammad juga menantang itu matata'una min aruni madal kholaku arti amlahum sirkun Samawat. ada kualifikasi jadi Tuhan syaratnya apa? dia pencipta langit, pencipta bumi dia pencipta air, dia ini itu Abu Jahal ndak berhala-berhala ndak lata uzan tidak akhirnya semuanya masuk Islam gara-gara barokahnya apa? diskusi makanya di Quran sering ada kul aro tum, kul aro dan Allah mempersilahkan di diskusi itu makanya kata Imam Zuri falam apa itu tadi fatafa wa dufil hadis wal munazah mereka debat terbuka nah sekarang itu orang harus ngaji seperti ini. Lah kalau iltidatan akli yang tadi yang disebut kita Fathul Bari. Jenengan ngaji saya wajibul akli. Setelah itu jenengan kecewa dengan saya. Entah urusan politik, entah urusan ekonomi. Sampai tidak bisa membuang logika Anda itu tidak bisa. Sampai bisa nggak jadi orang komunis, ateisme, nihilisme. Terus berpendapat gini. Hadil maujudat kohal adam wa kohal adam. Ini yang maujudat langit bumi penciptanya adalah dan. Da Fakifayakunul Adam yu asir Bagaimana sesuatu yang tidak ada kemudian bisa menciptakan. Jadi akhirnya faham nilai sendiri Barokahnya ya kayak Indonesia itu. Kadang di Tonggo kiai kiai ini gue kereng rapati sosial. Ya tetap Islam. Mereka isoh kecewa kiai tapi uang mereka isoh kecewa. Bener apa? Islam. bido pres, bido gub. Dia ya tetap Islam. Bahkan orang nyun sewu yang masih suka mabuk, suka main perempuan, itu tidak pindah agama yang nyun sewu yang tidak melarang itu, tetap Islam. Karena logika yang dibangun Islam itu logika sing ma'ruf, logika sing makul, sehingga apapun kecewanya orang Islam. Nah ini pesannya Imam Ibnu Hajar al Asqalani yang nyari Bukhari, orang Islam itu harus didorong berlatih terus dengan kekuatan iltidzatan apa? aklian. Dia punya kenyamanan berpikir karena agama ini dikaumi ya akilun, makanya dulu Nabi itu urusan sosial pun tuh Nabi kalau ngendikan itu mesti di misalnya begini, ini yang urusan Tauhid sudah sering saya jelaskan sebelum urusan sosial saya cerita Imam Tauhid saya berkali-kali cerita, Imam Amudi itu keramatnya itu karena guru matematika, saya berkali-kali cerita terus kata Allah silahkan ngajar malaikat saya tentang matematika itu malaikat diajarkan, kenapa saya percaya Allah itu wajibul wujud beliau nulis angka 2, 3 sampai 1 miliar itu nisbatnya ke angka 1 tuh nisbatul far'i ilal aslu. semuanya tuh dinisbatkan ke angka 1 yang satu itu dasar yang lainnya itu far Bu angka 1 miliar ya dimulai dari 1, 2, 3 dari 1 berarti al aslu adalah Allahus somatkul huwa wahu ahad. gambar kayak apa ruwetnya juga dimulai dari satu titik Lah titik ini untuk total wujud maka sirnya bismillah dimulai dari satu titik Nah kalau umatnya dilatih begitu, itu buat kecewa kayak apa tetap Islam. Tapi kalau dilatih, enak jadi kiai. Sering diundang nih wali kota di Sangoni. Kalau di Sangoni itu serapati Islam. Enak jadi top, sering diundang di dindi dihormati. Din. Kok serapati jadi top, serapati bangga be' Islam. Tapi kalau dilatih iltidha dan aklian, Apapun kondisinya, mereka akan nikmati ilmunya sendiri. Nikmati akalnya apa? No? Sendiri. Ada beberapa kasus sosial yang gagal, tapi Nabi bisa mendidik dengan teori ilti zaitan Ada istaka rajulun, syaka rajulun ila rasulillah, Bapak saya itu nakal sekali ya Rasulullah, saya ulkuluk. Terus Bapaknya datang, pakai iyahtaki walal asoh. Terus Nabi tanya, itu Bapak kamu ya? Terus Bapaknya, ini orang ini mengadukan kamu itu saya ulkuluk sama anak kamu. Terus kata Bapaknya, innahu kana ka faqira, innahu kana ka wa ana kawiyun wa faqiron wa ana ghaniyun wa lam amna husaian min mali wal yauma ana faqir wa huwa ghaniyun wa ana dhaif wa huwa kawiyun wa yabkhulu alayya bi mali niki tiyang anak kula niki riyen ketika kecil kula sugih dekne lemah kula mampu dia lemah tak urusi saat ini kula lemah dekne kuat mboten ngurusi kula terus nabi ngendikan Masa me abihada min madarin wala hajarin illa bakah semua makhluk itu menangis karena keluhan bapak kamu ini. Terus Nabi ngendikan anta wa maluka li abiga. Kamu dan hasil jerih kamu itu juga aset bapak kamu sehingga jadi hukum fakih. Kalau al tu walid tidak bisa dikisos. Bahkan hibatul walid iwalati boleh dirujuk. Pokoknya selalu orang tua punya hukum napa khusus. Ada kejadian lagi imra'atun melapor ke Nabi. Lapor dilaporkan, dilaporkan kalau dia sayyatal khulq ibu saya itu saya atal gini-gini ya Rasulullah jawabnya Nabi unik lima dalam takun kadalik khina hamalatka katis asyurin. kenapa kamu tidak ngomel-ngomel seperti ini ketika dia masih baik itu yang mengandung kamu 9 bulan tapi indah saya atul lima dalam takun kadalik khina ardu'atka hawlaini kamilen terus tapi indah saya atul lima dalam takun kadalik khina sahirat laylaha khina sahirat laka laylaha Kenapa kamu tidak ngomong seperti itu ketika kamu masih butuh susunya, butuh binaannya? Sekarang kamu kuat baru ngomong gitu. Terus kata pemuda tadi, Lakot jazaituhah. Ya Saya sudah membalas itu. Apa balasan kamu? Lakot hajat Lakot hajat tuha ala ulugi." Dia pernah haji tak gendok, tapi Nabi ngintikan, ma jazai Kamu tetap tidak bisa balas jasa ibu kamu. Jadi orang ketika ingat sisi Sayyatul Huluk ibunya ketika sepuh Nabi mengeset ulang apa seperti itu? lima dalam takun kadali kenapa ibu kamu tidak Sayyatul Huluk ketika apa hamalat ke atas kenapa saat itu kamu tidak digugurkan dibuang ke kali daripada di anak akhirnya tidak mengakui jasanya orang tua lima dalam takun kadali khina ardu'at ka khawlaini kamilen lima dalam takun kadali khina tadi apa sahirat laka laylaha wa atma'at itu Nabi jadi saya ini termasuk kiai lah yang yang ingin semuanya kita baik itu karena ada kemampuan iltiza dan aklian supaya agama ini di kaum yakilun di kaum Kalau agama ini dijual dengan isu-isu sosial, itu bahayanya itu orang-orang kecewa. Loh saya itu akrab sama Gus Bul, belum pernah main ke wali kota. Bukan so soal suhut. zuhud, mau nadi sangoni, terus suatu saat terus sangoni sedarani medit, terus kurang suguhannya tersinggung, terus ribet-ribet soalnya kalau agama kalau dijual sosial itu ribet karena terus tuntutannya itu mukhafa'ah makanya Nabi itu dulu pinter sekali kalau misalnya masalah zina ada pemuda itu hipersek nggak bisa Islam karena kalau Islam itu melarang zina akhirnya geger istagdana fi zina sama masuk Islam tapi boleh zina geger kan sahabat menghalau supaya agak sewan Nabi ketika geger-geger Nabi tahu itu ada apa? ada pemuda mau masuk Islam tapi ya tak zinu visina. dia harus boleh zina kata Nabi mah suruh sini betul kamu pemuda yang mau masuk Islam kalau tetap boleh zina ya ya Rasulullah saya ini dipersek saya ini kata Nabi Nabi ngedikan pertama itu atuhi ummi kamu suka anak ibu kamu jadi demenan orang ya tidak suka ya Rasulullah atau hibuhuli kamu suka punya putri yang jadi demenanya orang ya tidak suka nabi terus atau hibuhuli kholatik atau hibuhuli Terus dia selalu jawab, walan semua orang tidak suka kalau ibunya begini, putrinya begini, gini, gini. Terus kata pemuda tadi, demi Allah, saya belum keluar dari majelis Rasulullah. Tidak ada sesuatu yang abu zina. ada sesuatu yang paling saya benci kayak zina. Karena diset. Ya sama seperti kita-kita mungkin yang jadi kaya, -kaya gede itu. Dalile al-yadul sufla tapi prestasi dari kaya ini untuk er tau memberi. Ya sama seperti yang dahulu, Pak Sukron Makmun. Dulu kiai dulu itu berjasa. Sekarang kita kita itu makan apa? Jasa. Jadi ini ya tadi karena saya ingat betul di antara wasiatnya Mbah Hamid itu masih sepupunya Mbah saya itu ke bapak saya ke aku itu soleh soleh dewe tak gua boleh ridani pengiran. Tapi bawa uang dua rumah tiga yang ini. Kadang beliau itu sembunyi karena dengar mau ada orang ngasih uang itu yang diceritakan abahnya Mas Arwani Pak Taifur. Mbah Hamid itu, itu sembunyi ditanya sama Paling kok sembunyi, kaya ingin apa. Ini kaya ada aku pengikai duit. Nah ini kaya-kaya jarang cerita ini. Aku umur gue kaya, kok pilih? Ngelek ambil uang, sehingga pengikai duit. Mulai ini kalau ada orang medit, aku senang. Kalau ini aku jadi kaya salam-salam pilih ke kata. Satu sewa yang jahat satu juta yang jahat suarga. Naga sipul, lima juta yang jadi presiden. Wah malah larang benar Mergo logika kula logika sederhana. Nek ana wali santri kok lomo ya tak duit tak nggo apa lah. Riyen Pak Hamid ati ki wong macam-macam niku wonten sing Itu kan duit yang macam-macam Pak Hamid. Engko ora ana gunane ya terus dikasihkan fakir miskin. Nek ana wali santri medhit kula nggih seneng. Ngringakno hisab. Yo ora pesen swarga. Lah itu ilmu namanya. Disenengi wong yo enak, dimediti wong yo enak. mereka nung satu jaluk swarga atuk sira salam teblek gak nuntut apa-apa kan saya itu pengagum Imam Syafi'i ya karena ilmunya. Imam Syafi'i itu ditanya orang tadi orang yang cium tangan anda yang hormat anda di luar tuh ngomel-ngomel ngerasanin anda jawab Imam Syafi'i lucu berarti saya, depan saya enteng, berarti saya wibawa buktinya di depan saya tidak berani dianggap enteng mohon berarti saya wibawa buktinya di depan saya tidak berani ada orang lagi itu separuh kampung itu tidak suka kamu jawab Imam Syafi'i enak malah enak rautang berkuat seneng beracem macam kan man ahsana ilaika fakot ke yadaka, wa man asa ilaika fakot atlakoka. orang yang baik dengan kamu itu ngikat kamu tapi kalau orang yang jelek sama kamu atlakoka membebaskan kamu kamu naik alpat nggak perlu monggo nak badi derek cocok lewat saja kan jadi itu imam jadi dunia itu dianggap enteng saja ada seorang habib alim alama diceritain dulu diceritain orang Dulu saya kaya tuh teman-teman main ke sini, tapi setelah saya jadi kuli pasar gak ada yang main ke sini. Di kandang sama Habib itu malah bagus tuh. Nak kancamu sing suga tetep nilai kue, malah nonton kue pas jadi pangkul guru pasar. Malah kue isin juga delok deloan Jadi monggo sing namanya melarat, do malah alhamdulillah. Anak sering dolan malah sampai isin perkara juga delok delok itu lama dulu, jadi fenomena sosial itu diamati enteng saja makanya kalau sering ngajari ini nak ngamuk sing syukur nah, kok sakit syukur malah raja lu belonjo nak lagi harmonis malah ngajak neng mal balang malah mahal <laughs> jadi apa ya saya itu ingin keilmuan ulama dulu itu ya kayak hikam hikam itu udah ada yang enggak baik enteng saja mata atau ka asyadaka birrah, wa mata mana kalau Allah sedang memberi kamu, anggap saja Allah ingin memperlihatkan kalau dia itu al-barur rahim, yang baik mana agak Kalau Allah tidak mengasih keinginan kamu untuk menunjukkan kalau Allah itu al kohar al jabbar dat yang nggak bisa diintervensi, sama yang di pangeran dirayu supaya gelem kan sawangane murahan, sekali-kali egois gak dituruti. Makanya mana agak Jadi enak saja pasti kasih Allah, Allah itu. Ya, kiai yang sering dongo ya bagus menunjukkan lemahnya. Tapi banyak juga kiai yang dongo itu sepisan terus sudah wa in nama yunab bahuman ya juzu alhil ikhfal yang bisa diingatkan itu orang yang mungkin lupa doa kemarin Allah masih ingat kok tak ingatkan lagi itu gimana? Wong Allah tidak lupa. Kalau nate ngalami usul niku tengkak bah berduhungo sampai dua hari berduhungo buatan sakit. Morgo isen bi pengiranu pengiranu ini pengiran, dah pengiran, yuce eling lah potak bale ni mana? Jadi <laughs> jenis wa in nama yunab bahuman ya juzu alhil ikhfal yang boleh diingatkan orang yang potensi lupa. Padahal Allah tidak jadi makomnya wali itu ada yang seneng dungo kori wati Ada yang enggak suka. Enggak sukanya bukan karena tidak mau doa. Karena doa yang kemarin-kemarin sudah dicatat dan Allah tidak akan apa? Lupa. Terus kalau sunnah, ada iltidatan aklian dalam semua proses beragama kita sehingga agama ini tidak dipertaruhkan sama hukum-hukum apa sosi? sosial. Ya misalnya kawin, lah, kawin kadang dibujuk macam-macam. Sampai kawin sunah rasul, agudulil basar, wa farsi selesai karena itu menguntungkan kita jadi itu farji bisa mengekang kita dari zina tapi kalau sampean kawin nak bojone ramah seneng nak bojone sayang seneng padahal ora sayang kan sering kece kecewa mulang juga gitu kata Mbah Mun kowe mulang niati merintai pangeran jadi santri paham ra paham ya seneng tapi nak sampean mulang ke kepen paham no jebule santri murah paham paham kan gelo nah, Islam itu kata Imam Fathul Bari tadi, orang Islam itu harus dilatih iltidah dan aklian. Lalu, terus kata beliau itu yang you an bi halawatil iman itu yang dimaksud salah sun mangkun nafihi wajata halawatal iman nikmatnya iman itu karena kita sudah menemukan apa iltidah dan aklian. Oke, okay, okay. mawon kalau ini bagian logika kalau kepengen jengben pun betul saya mas mama mas Aziz ini, waris wali ini terus waris wali itu keramat ojo baik wali terus melok keramat putu ini tapi ramai ada wali ini ingin kalau suka kita khilatul awliya jadi tidak daftar ini 8 jilid iku belajar sak jilid pun mau wali nopo mali nak delapan oh, jilid Ini sakit bersaing kalian bayi ini nah. terus sama sama kalau sekarang kitab petkaf Kitab -itkhaf itu kata tambah mun seneng cerita kitab petkaf di karang Sayyid Zabidi Murtadu Zabidi. itu kalau Mbah Hamid Pasuruan, misalnya Mbah Hamid, Mbah Demyati, terus Mbah Mahfud, Mbak Abdullah, Mbak Abdul Manan, ini awaluman lazama min ahli Jawa nih Said Sinten Zabit. Dan kitab itu Masya Allah, belum ada kitab nyarai ikhya sampai 800 tahun kalau nggak 700 tahun. Kan Ithaf itu sekitar tahun 1300 Hijriah, ikhya itu sekitar tahun 500 sampai 600. Ini aku nak nyarai itu semuanya ilmiah. Yang paling sehari itu ini sebagai penutup. Yang paling saya haru itu ketika cerita sholawat, Nabi jadi nabi itu setelah Isa dituhankan oleh penggemarnya, sampai overacting sampai Nabi Isa itu dituhankan. Monggo, tapi terus edhaf cerita kalimat sholawat tuh kalimat yang umat ini tidak akan overacting menuhankan Rasulullah Muhammad SAW. Karena Allahumma itu pemberi, Nabi itu penerima kita tetap mencintai Nabi yang luar biasa, tapi tetap Allah itu pemberi, Allahumma pemberi, Nabi Muhammad benar Sehingga nggak akan salah posisi yang Allah tetap Tuhan, yang Rasulullah Muhammad tetap abduhu wa rasuluh. Barokahnya redaksi sholawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yang Allah tetap Tuhan, yang Rasulullah tetap abduhu wa rasuluh. Apapun senang kita pada Nabi. Nah, itu juga barokahnya apa? Ilmu. Makanya kata burda yang sering dikutip Sayyid Muhammad, kalau mada nabi dak mat dak huna nabi himi wah bimasi tamat hanfi hiwah kakinya dan itu kalimat yang luar biasa yaitu kalimat usolawat menunjukkan mahabbah ke rasulullah tapi posisinya allah tetap al mu'ti nabi tetap al mu'to wah nabi wa injalla kotruh muhtajun ilah rohmatihi taala itu kata Said Zaid kayak apa barokahnya ilmiah solawat yang redaksi kita baca terus ternyata itu yang menjadikan hadil ummah tidak akan terprosok kayak orang-orang nasrani. Nggih ngoten mawon ngapunten Kang Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.